Khol tu sai lobi de, enika bia hoina ase. Ekdam saman tu ekta bi uthabole naparibo. Sai sabi. Jo, enika ase de. Ekdam mon dukh te ase de. Isor morom pra manu hi bachai dise de. Aji morning ekdam phojor de. Jua kali porsu din de pani giri na thaka pra enika landslide ahi kena khol tu sob bia hoise de. Sai lobi. Aro moi video ekta bonai di ase. Last tak sai lobi aro modot kuri dibi de. Sob manu. Hello family members aro viewers, welcome back to my another video. Thumbnail te dikha nisna ekdam mon dukh laga video ekta loi kena ahi ase. Ekdam heavy rain giri na thaka pra brother ekjon la khol Mon town te Sakrum Ward Veterinary Colony te thaka khol landslide pra sob khol toh bhangai dise. Isor morom pra manu toh bachai dise, hoile bi ghor bitor te saman thaka ekta bi lobole para nai. Ekdam mati pra hi bon kuri na ase. Etu karne family members khan aro viewers khan morom pra 1 taka pra loi na, 10 taka pra loi na, don para tak modot kuri dibi. Aro etu video hoile sob ke share kuri dibi. Aro moi tu ekta chutu YouTuber ase, hoile bi Naga manu khan, especially Konyak manu khan, ekdam dangor dangor YouTuber khan ase, etu pra tui khan bi modot kuri dibi de koina request kuri ase. Aro concern department, Mon town laga aro administration khan morom pra etu video tu sai kena modot kuri dibi aro sai dibi. Tai khan ke ekdam mon dukh hoina ase. Maiki bacha khan aro scooty ja bacha khan ekdam mon dukh te ase. Etu pra sob manu pra modot kuri dibi de koina request kuri ase. Aro Google Pay contact number tu moi description te di kena ase, etu ke sai kena morom pra modot kuri dibi de koina request kuri ase. Thank you for watching my video. God bless you all.